Se espera una posible tormenta tropical en el Caribe Sur. ¿Cuándo? Es probable que se forme a mediados o finales de la próxima semana. ¿Dónde? Sobre el suroeste del Mar Caribe. ¿Cómo se moverá? Se espera que se mueva lentamente hacia el noreste. Aunque todavía hay pocas probabilidades de que se convierta en tormenta en los próximos 2 días, estas aumentan un poco para finales de la semana. En resumen, hay que estar atentos a las actualizaciones del tiempo, ya que existe la posibilidad de que se desarrolle una tormenta tropical en el Caribe Sur.